Россияса Национальнӧй гвардия пасйӧ профессиональнӧй гаж, сэтчӧ пырӧны пытшкӧс войскаяс, СОБР да ОМОН отрадъяс, вневедомственнӧй охрана, канму контроль юкӧн. Мукӧд ведомствокӧд ӧттшӧтш Росгвардия тышкасьӧ терроризм да экстремизмкӧд, дӧзьӧритӧ общественнӧй пӧрадок. Гажӧн росгвардеечьясӧс чолӧмаліс президент Владимир Путин. Хочу искренне поблагодарить вас за мужество, верность Родине и славным ратным традициям, за ваш вклад в обеспечение правопорядка, суверенитета и безопасности России. Особо хочу отметить наших товарищей, которые несут службу на Донбассе и в Новороссии, в районах, расположенных в непосредственной близости от зоны боевых действий. Знаю, что вы сражаетесь бесстрашно, рискуя собой. Защищаете жизнь мирных граждан. Проводите смелые, дерзкие операции, уничтожаете вражеские диверсионные группы. Помогаете обеспечивать прикрытие государственной границы, надёжную работу армейских коммуникаций и безопасность тыла наших частей и подразделений. Мы всегда будем помнить героев, павших в праведной борьбе за Россию, за будущее нашего народа. Торъя военнӧй операциялӧн медводдза лунсянь Росгвардияын зільысьяс олӧмӧ пӧртӧны боевӧй могъяс. Тайӧс пасйӧма абу сӧмын торъя вермӧмъясӧн, но и боевӧй наградаясӧн. 11 офицерлы сетӧма Россияса Геройлысь ним. Кольӧм во тшӧтш и торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчӧмысь матӧ 13 сюрс да джын росгвардеечӧс пасйӧма канму наградаясӧн. 43 сюрслы сетісны ведомственнӧйясӧс.